Welcome back to it, Mapagania. We're back with another one, bafethu. Ngiphethe Mr. Mlambo straight from a 1-0 win, bafethu, against Siwelele, bafethu. Hayi ntanga, hayi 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 hayi. Hayi ntanga, ngisazi ntanga. Ibeke libeke. Beke libeke. It's 7 in a row, bafethu. Only one goal conceded. Ama WWWWW. How are you feeling, Mr. Mlambo? Hey, I'm feeling scrumptious today. Eh? How are you feeling? I'm feeling scrumptious today. Eh? I'm feeling good. Eh? Hey, Uyamazi, uyamazi uSipho Mbule. Scrumptious. Abalale. Abalale, angifila good, mabhakaniya. Uzwile www. Hayi Ungasipha. bafethu, hayi nabona bafethu, ibhakaniya lisenzani? Mabhakaniya ghost. Are you scrumptious as well? Hey ndoda, sifunda nesilungu namhlanje, bafethu. Hayi ibhakaniya, siyabonga, siyabonga bhakaniya. Hayi, ajabulile amabhakaniya, bafethu.